Nihin March nikhat The Hakha Post thawngchimnak hram kan thawk cang lai. AA hi ral ah ruah lo ding in Mizoram MP Pu K Vanlalvena nih CC le CNF he tonnak ah a chim. Mizoram MP Pu K Vanlalvena nih Rakhine hriamtlai AA hi Chinmi nih ral ah ruah lo ding in Chinland Council le CNF hruaitu upa hna he tonnak ah a chim tiah theih a si. Pu K Vanlalvena cu February ni 27 ah Chinlung khuapi ah a tlawng i CNF le CC hruaitu upa hna he tonnak a ngeih lio ah atu bantuk hin a chim hi a si tiah thawngpang hram pakhat nih Zalen ah a chim. AA hriamtlai pawl hi atu lio Myanmar ram chung ral kong he pehtlai in Chinram ah chikkhat an um chung bia a si caah Chinmi nih ral bantuk in hmuh lo ding tiin Pu K Vanlalvena nih a chim hi a si. Culawng si loin Chin miphun unau phu khat le phu khat karlak buainak ah hriamnam i thlir loin pakhat le pakhat theihthiamnak in lungrual tein um ding in Pu K Vanlalvena nih a chim tiah theih a si. CDF Ngawnram an dirhmi kongah Ngawn Union Council nih CNF CNA sual a phawt. Falam peng chungah CDF Ngawnram timi hriamtlai bu pakhat an hun sermi kong he pehtlai in Ngawn Union Council NUC nih duhlonak a langhter i CNF cungah sual a phawt tiah theih a si. February ni 17 ah CDF Ngawn Ngam timi Facebook page an ser i phung ning in an hman dingmi logo zong CDF Ngawnram nih mizapi sinah langhternak a tuah. February ni 27 ah CDF Ngawnram ralkap pawl hmanthlak pahnih cu an Facebook page ah an tar i Ngawn CDF an si tiah an langhter. Sac ralkap an um ti lonak Ngawnram ah CNF CNA bawmhnak in CDF Ngawnram an dirhmi hi Ngawn miphun lungrualnak hrawh an timh bia a si caah CDF Ngawnram ah aa telmi ralkap vialte chuah dih ding in NUC nih forhfialnak a tuah. NUC nih CDF Ngawnram cu CNF CNA kuttang hriamtlai bu tiah a auh i Ngawnram chungah hmunkhuar lo ding in ralrin peknak zong a tuah tiah theih a si. CC le ICNCC fonh in Chin National Council dirh timhmi kongah NUG le KNPP nih lawmhpinak ca an ṭial. Chinland Council CC le Interim Chin National Consultative Council ICNCC i fonh in Chin National Council CNC dirh ding in lungtlinnak an ngeihmi cungah NUG le Karenni National Progressive Party KNPP nih lunglawmhpinak ca an ṭial tiah theih a si. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma hruaimi remdaihnak sertu bu tlangtlaknak in CC hruaitu hna le ICNCC hruaitu hna cu February ni 26 ah Aizawl khua ah tonnak an ngei i CC le ICNCC i fonh in CNC dirh ding in minsen thutnak an ngei. Chin miphun dothlennak ah phu hnih in aa ṭhenmi CC le ICNCC karlak ah atu bantuk in biaruahnak tein hmunkhat ah i fonh ding in biachahnak an ngeih khawhmi cungah NUG nih lawmhpinak bia a chim i atu lio Myanmar ram dothlennak ah zohchun awk tlak nan si tiah a langhter. Culawng si loin KNPP zong nih atu bantuk in CC le ICNCC an i fonh khawhmi kongah lunglawmhpinak bia a chim i hmailei federal democracy rampi sernak ah CNC he rian kan ṭuanṭi lai tiah a langhter. Sac nih Palawa peng Pinwa khua ah vanlawng in bomb a thlak caah biakinn a rawk. Palawa peng Pinwa khua ah sac nih vanlawng in bomb a thlak caah Khrihfa biakinn le Buddhist sianginn an rawk tiah theih a si. February ni 25 zanlei suimilam 9 hrawng ah sac nih fighter vanlawng in Pinwa khua ah pawng 500 bomb pahnih a thlak i Presbyterian biakinn pakhat le a pawngkam i Buddhist sianginn pakhat an rawk hi a si. Tualchungmi pakhat nih biakinn pakhat le phungki sianginn pakhat an rawk, hall pakhat zong a rawk ve. Minung umnak he aa hlatnak a si caah a dang innlo rawhralnak le minung thihlohnak a um lo tiah a chim. Palawa peng chungah phone line le internet line a ngah lo caah vanlawng bomb thlaknak ruangah a cangmi thil sining kong he pehtlai in khulrang in theih khawh a si lo tiah Palawa tualchungmi hna nih an chim.